Pemirsa, puncak puja wali Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan Pejeng Gianyar berlangsung pada Buda Umanis Wuku Prangbakat. Puncak puja wali dihadiri ratusan semeton para gotra sentana Dalem Tarukan se-Bali. Rangkaian dudonan puja wali Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan telah dimulai 12 Juli lalu dengan mapakeling ring Ida Betara Kawitan pacang piodalan. Dilanjutkan 16 Juli macaru eka sata, melaspas taring, nuasin karya pancakerta. Kemudian nedunang Ida Betara Dalem Kawitan, Betara Putra, ngias nyuciang pralingga lan melasi ring Pura Taman, murwa daksina dilaksanakan pada 22 Juli. Bendesa Pura Bambang Nyoman Oka mengatakan, puncak piodalan diawali ngamargiang mendak panggung, artinya mendak Ida Sang Hyang Catur Lokapala dan Baruna mangda nyaksi piodalan. Dilanjutkan ngaturang piodalan dengan sarana bebangkit yang dipuput sulinggih Ida Pedanda Giri Kemenuh dan Ida Pandita Bujangga Dalem Putra Kebon Griya Luhur Kebon Pas Dalem Gianyar. Sejak pagi, puncak puja wali dihadiri ratusan semeton se-Bali ngaturang bakti, di mana persembahyangan didahului di Pura Taman, Pura Dasar Andapana sebelum ke jeroan Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Pada puncak puja wali kali ini dipentaskan tari sakral Wreksa Wangsa yang menceritakan pertemuan Ida Betara Dalem Tarukan dengan Ida Betara Putra. Terjadi keharuan dan kekaguman saat pertemuan tersebut. Penyindeban puja wali dilangsungkan pada 26 Juli mendatang. Para semeton, para gotra sentana Dalem Tarukan se-Bali diharapkan bisa pedek tangkil ngaturang sembah bakti, memohon keselamatan dan kerahayuan. Moga warih Ida Betara Dalem Tarukan pada éling duaning niki linggih Ida Betara Kawitan. Punika taler mangda éling taler linggih Ida wénten ring Pulasari. Nah, nika mawinan tiang mengharapkan mangda semeton sami ring Bali mangda éling ring pura niki, kekalih pura ring Pulasari. Pura Kawitan Pura Puri Agung Dalem Tarukan diempon oleh kurang lebih 2.000 semeton para gotra sentana Dalem Tarukan dari tujuh kecamatan di Gianyar dan Bendesa Pura bertanggung jawab atas segala pelaksanaan upacara. Yana, Bali TV.